dongan akan nasa bagas namardonga Tuhan Yesus namangoloi ibana. Bapak Ibu Saudara-saudari, sebentar lagi kita akan memasuki ibadah minggu hari ini. Biarlah kita mempersiapkan hati dan pikiran kita, sebab Tuhan telah siap untuk menyambutmu dalam peribadahan hari ini. Selamat beribadah. Mertua dongan akan nasa bagas namardonga Tuhan Yesus namangoloi ibana masai ringgas nasomar holan tangiang nai toktong holong rohana di ibana manukun lomoni rohanai tokong marguru tuhatana iban sando pangalahonai. Martuana saripe pangajari di anako na asatong burju na somar pansohotan ganup ari tumangiakon akai Tuhan Yesus asasai ibana mama sumasu sasudenai utilehon asini rohana manogi hosatu labung nai. Shalom. Ors madita salutna ruasni tuhatta. Songoni manang namadoho ti parminggota sian bagas nabe. Sian inganat tabe. Tapasonang marohatta. Lau mamuji tuhatta. Di nama muhai pamuji tatu debata. Jumulu mahita martang yang di bagasar rohat tabe. Martang yang mahita. Amin. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Tapu jema Tuhan Yesus Kristus nama ngalehotik kinalehet. Boy hita marsaur di minggu keluarga HKBP Kramaja di Sadarion.
tamado hitam merlas ni roha sadarion ala boy hita natoras rap hudul dohot anak kota atong rap marsi jalangam mahita dohot anak kota be marsi jalangam maham. Puji ma Jehovah ale todiku jalana sarohaku di bagasan bamuji goar nabadiai. Puji ma Jehovah ale todiku jala unang tung halupahod dengan basani sudena. Goar ni mingkuta saderon ima minggu kuah simodo geniti namar labatan songon poso-poso naim baru tubuh. Atong tapuji jala tapangiyar ma suarata mamuji Tuhan debata. Maret de mahita sian buku ede nomor 20 tolu ayat sada 2 tolu Yesus hami rodison. Mar hide-hide goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusuna dengan naso mangasi, asalam gadda hamu. Mar hite siani, molo tungnunga di dai hamu, basar ni Tuhani. Puji hamuma debata ha gogo otai, olopun hamuma debatani si Jakob. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata para siroha na sumurung didok hatamdo ikon manaon hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus asarap hami dohot ibana Tuha sonangan
sai parohai mahami, asa tuduk hami tulo moni roham, jalahot hami di hapor siaun nature, asa totong makirim di haheheo dohot di hasanga pun sugut, sile hononmu tuakkan aporsea diho. Amen. Maret dehitasian buku ede nomor 385 ayat sada di Johon Yesus roham. Di Johon Yesus rosude amuna lojai guto gudohamu luhasonamani hamu sude pamanati hamu siarahondai tarikoni arsakoni dopakon Tuhani sonang ni rohai sonang ni rohai sonang ni rohai inehon Yesusi. Tatangihon mapatik ni debata di minggu keluarga sadarion iman atar surat di Kolose tolu ayat 10 pitu 1 ayat 20 sada tajahama margati sorim jalan nasa siulaun manang di hata manang di pabahenan saluhut nai marhite-hite goar ni Tuhan Yesus huhut madok mauliate tu debata ama marhite-hite ibana. Apa perempuan hamu akabawa hahulungin hamu mapagihutang nabi jalauna majuking hamu maradopon nasida hamu akadagana sasuno pamamuloy mahamu minanatorasuna dahil ito yung mohon Tuhani. Ido sahatna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulaon naubar tupati tuing. Amin. Mare de mahita sian buku ede nomor 150 sia, ayat sada doho tolu mertua dongan akan asabagas. Nama
poti madusatta tu adopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan para sirohana sumurung. Amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa nadangolon roh tujolo ni habang sahaba diaunmi manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Ale Tuhan upar hati Tuhan hidup godang hari-hari nami alalap dan par tiki borat nami sejak bulan nami mulak musesian bulan nami mengaborni lupa dohan menatureon kaya nakon nami sipata dalam kebutuhan manusia sia Ape na terjuru kami dari uluan di tongan di rumah tangga asaboi janakon nami gabi anak na dia tidak Jehovah ajari mahami somo susuan berdo alai yang walau do dongaku sajabu ikon Jehovah do uluan nami ale Tuhan Jehovah lehon madihami gogo mamulahon ulaun nami songon sahalak ina sori pada ditongan ni bagas nami be pargogoi mahami gabe ina sori pada namar roha jalan namar bisu lau paberhaton dot menanyakon ama persinuan dot yanakon nami songon nanidok ni hatam sori pada namar waso tung ise maju pangani HP daul do argana martibakon mutiha pikiran do ate-ate dan iboto na proses nami na loja harian do burni sipatau hartaon bulan hasni hari hape masai jot-jotu marsai hami na proses nami marite hite pikiran do hata do pambahenan do pangalahon nami narwa dan buat turehon nami niki nami gabe lupa do hami lau menjahat hata di debata do masih aja. Ale Tuhan mardingo sude dosa nami i tamado rimasanmu jala uhuman muhami Tuhan matian saliling nililing nai alai nama porus mahami akka ama ina dohot yanakon waing tu asin roham nagodangi mangido sianna sarohanami hasesani dosa nami saluhutna sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si panguluhami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan sa asi maroham dihami halak nadangolon amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata songonot dohatan ni Tuhan Yesus Roma hamu tuau hamu akan aloja jalan asorat hupasonang pehamu buat hamu ma awakku tu hamu guruhon hamu masian au aina labuk doau jalan aserep marroha asa dapuatan hasonangan to dimuna ai labok do awakku jalan yang do dohot nahu hapersaton hasangapon madi dibata na digijang. Amin. Mari deta sian buku Eden nomor 750 ayat sada Jehovah pangurupi. Go
martangihon mahatani di bata epistel di minggu kuasi modo geniti sadarion imana tersurat di Psalmen 37 ayat 34 ayat 40 tajama margati soring haposi hamu majahoba jala payu tihud dalan nai jadi pati bulon namaho tumean tanoi ida idaun muma hasi siap ni akka perjahat Ida masa dapat jahat nasuman jalan menurut negara soal mau nanggung di hati buana. jadi mamul siba apedang dan sibe ola do dilulu ibana apedang dan lupa Sai matahon na lidangi, jala bereng na tigori. Ai sai hadami undo ujung ni halak si songoni. Alai sai siap do sogot akka pangalosio sudena pidon perjahat siap siang jauh bado yang bohatuan ni akka partigor Ibana do partano batuan nasigar tiki hakutan. ditupak jala di palua Jehovah di palua do nasida sian akka parjahati jala ditupahi nasida ay marhaposan tu ibana do nasida ido sahatna martua do akan atu mangihon hatan di bata jalan nau peopsa amin. Mare data sian buku ede nomor 360 sada ayat 4 dohon 5 nadenggan situ tudo. Tidakun maha porsiau tai zongon nahina tidakun ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di dibata Jehovah ido ama perguna suatu dosan natumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di dibata Jehovah nasasadai imana tidibuhon di si Maria naga begabean siato di perbadia andorang sobuan ido tuhata natu mau na bernit di pangumuman di silatus nama terpajal lo ibana di hau pinar silang natua tubalua toru di tano namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hulu tu siamu di debata Jehovah amanai parduguna suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanon mangumi halak nama mulu do namate au porsia diton di perbadia jala adong sada huria nabadia huria atau pani halak Kristen akan nabadia do diasan dosa do diatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate do dihamuluan na sora sudah amin. Tapi gima kor virtual sian model suara Immanuel.
Tabege matiting namasa don anang pamasaon ni huriatta. Shalom. Shalom. Odolan Tikting, Minggu tanggal 24 April 2022. Pelayanan. Guarni Mingguta Sadarion, Minggu tanggal 24 April 2022, Ima Quasimo de Geniti. Songon poso-poso ne baru tubuh, Sada Petrus ayat 2. Topik ini Minggu, berubah oleh perjumpaan dengan Yesus. Hamubaun di bagasan Yesus. Padidion Nabadia, di hari Minggu, tanggal 1 Mei 2022, di perminggu pukul 10 WIB, Pato Pau ni huriata do padidion ni anakot ni huriata, Marguru terdiri tunatoras di Patuba di hari Jumat tanggal 20 April 2022 pukul 10 WIB. Jala dibuat ma fotokopi akte lahir dot surat pengantar sian situa wik nabi. Tikting naing merbagas, tikting perjulu. Naing majalo pasu-pasu perbagaso ma Arnold Juanda Siringoringo. Ruas ni HKBP Keramat Jati sian wik Kalisari. Anak ni amata M Siringoringo, tubuh ni nata Sumarni Borus Litonga, dot Orana Lin Teresia Julia Borus Simamora Purba. Boru ni amata Wasker Simamora Purba, tubuh ni nata Hitsa Rotua Borus Laban. Ruas ni HKBP Keramat Jati, Resort Keramat Jati Syaddo Jalan Datuk Tonggara, Wik Keramat Jati Sada, Pamas-masuon di Patupa dari Jumat, tanggal 6 Mei 2022 pukul sia WIB di HKBP Keramat Jati. Tik-tik perjulu, naing majalo pasu-pasu perbagaso ma, Benny William Siobing, anak niamata, Maler Siobing nahinan, tubuh ni nata HS Boru Manalu nahinan, ruas ni HKBP Keramat Jati, sian wik bestan Taman Harapan, Dotorana, Santri Aprina Boru Malau, Boru ni amata Jugan Malau, tubuh ni nata Herlina Boru Siahan, ruas ni HKBP Cikampak, Resort Cikampak Distrik 26, Labuan Batu, sian Cikampak, Pamas-masuan di Patupa di hari Rabu tanggal 4 Mei 2022 pukul sia WIB di HKI Hariara Silaban, Resort Karunia Silangit, di Pasu-Pasu Tuhatama Sakap Parsari Peon Nasida. Pakkobasion Koinonia. Hari ulang tahun El Pico na pasapuluhon. Lau makalason ulang tahun na pasapuluhon, paduan suara El Pico mamuka na di hari 1 tanggal 27 April 2022. Borhat do paduan suara El Pico tu Puncak Bogor, laos di Patupa do kebaktian na niluhon ni amata pendeta uluan Sitohang STH MPSI dohot Dewan Koinonia. Sermon Manak PHD Seksi Perempuan di hari Rabu tanggal 27 April 2022 pukul 10 WIB. Patupa ni Seksi Perempuan ni huriata do sermon PHD secara on-site dohot live streaming. Pakkobasion Diakonia. Ulang tahun na pa 70 tahun. Hobar tu
program kerja dot anggaran HKBP Keramat Jati tahun 2022. Nah, di hari Sabtu tanggal 27 April 2022 nunga di pasahat huriata ulos tadalas nerohata di Naboho umur 70 tahun. Nah, di hari Sabtu tanggal 27 April 2022 inang Nyonya Pendeta P. Simajuntak Teoria Boru Semorangkir Jan Wikra Majati Sada tatangnya koma asa di bagasan Haipason di nama Delani Ngolu Siganupari. Nah, di hari Selasa tanggal 12 April 2022 Bohoma 70 tahun umurnya mata halomuan siagian sian uik parserahan sian lasni rohana sida dakpola pasato ni huruya ulos tunasida tatangnya koma asa di bagasan Haipason di nama Dalani Ngolu Siganupari. Lain-lain partangian wik boima tajaha di warta naung dikirim merhite WA di wik tabi. Ibadah minggu keluarga tahun kesehatan boima tajaha di warta naung dikirim marhite WA di wik tabi. Perayaan Paskah HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Hari Senin tanggal 25 April 2022 pukul 30 WIB. Maringanan di Sopo Marpikir Tupau ni HKBP Distrik Waludo. Perayaan Paskah na di dohotan ni Pangula Nagok Tiki sian huriata ni dohotan ni keluarga dot 5 utusan SPH. Persembahan perpuluhan. Di hari Minggu nengro tanggal 1 Mei 2022 hita pasahaton pilihan perpuluhan jalata pasahat ma dung sipul jamita melalui amplop naung di patupa. Soalnya ma saat nitik-tikta di minggu sedarion horas. Maret de mahito asian buku ede nomor 617 membuku asian ayat sada huhut papungu pelian sada A dot sada B.
ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita salutna. Selamat Paskah. Omma Paskah parjolo minggu parjolo duko Paskah. Laos di padomu ma hobartu program ni huriata tahun kesehatian. Gabe sehati ama ina ruas ni huria di napatu pahon kesehatian keluarga marhite program nong di tuhon macai uli jaladinggan ala tahilaladi si adong saroha sapikiran rabdohot keluarga nabui mabuan keluarga di bagas atikion jala toktong dohita di bagasan saroha sapikiran lau patulus sollomo ni rohani debata ala ni ima di minggu sadarion di pakulingi hatani debata hita marhite hatana di ulau ni apostel bidusia ayat sada saharo di ayat onom songonom ma didok disi alai saitong dope diodam-odam si Saulus asup-asup dohot pamunuon dopak sisean ni Tuhani ditopot masih tua ni malimi mangido surat maddapoton akka perguruan na di huta Damaskus asa ihotanna jalabuanonna tu Jerusalem bawa nang buru-buru pe nasa naju paksa akka na mangihuton ugamai alai uju di tongad dalan ibana mardonokon huta Damaskus topuma sumilam sodang sian gijang humaliang ibana jadi tinggang maibana tutano dungi di begima suara nama dok tu ibana Saul Saul boasa liliamwau alai di dokma ise doho Tuhan jadi do ibana Jesus doau nani liliammi susah maho menadahi tura-tura akahitir jalatar halomong ibana madok dia mabahenoku Tuhan dipangido roham hatani Tuhani tu ibana hehe maho bongoti ma hutai disima pabuao tuho si bahenomo ima sahatna Horas songoni ma molo bajupang halak Batak itu disambut do dohot Horas jala masih jalangan mana sida dukoni masih tada diri ma marga 5 juta do bah marga tapu bolon, marga situ morang, nina dohot akka na asing. Kamanginang molo pajupa kamu dohot dongan, adong do namuba. Pakilalamu, adong do ate. Molo pajupa kamu dohot dongan, adong go namuba, adong. Sian na datar hiabu hion, gabe berubah do, cerah, senyum. Manang tiki mekel hiad do iwana alai tu polo do gabe muba gabe murhing alania hamai haima aibo to hamunai kan manang alania hai alai dong do hola pajupa hita do hodongani itor mekel itor las roha itor minar buhi ala las rohana ido to ala memang adong do las ni rohaon pinomat 2 las roha ala roibana tua ni maroho ngalas rohaku ni nak alai las ni roha sedenai ala lawi ban tua ni malawi ngalas roha ni nak kan jadi 2 las di rohai abab binar buh ini halak na dia mahitan waing isiate mulu pajupang doh dongata setiap perjumpaan mengalami perubahan respon. Setiap perjumpaan itu biasanya selalu mengalami perubahan respon. Ido nakingani, molo pajupang ibadohot tulang, tutur kata lebih sopan.
Itu tahe. Pajumpa iba dohot dongan saparmiaman tutur kata lebih santai. Molo pajupang iba dohot inata saisip. Berarti ada masalah. Gitu kan? Ada SKT, indah kan? Molo pajupang halat dohot tiang listrik say mekel. Berarti ngana sinu ima. Berarti setiap melihat sesuatu ada perubahan respon. Itu yang dohona. Setiap berjumpa dengan sesuatu ada perubahan respon. Asa buhado itu respon ta di ganupaka perjumpangan ni ada perubahan. Perubahan itu naneng perjulo idota ala mertua mahalak na terbuka tu perubahan. Mertua mahalak na terbuka tu perubahan. Ai ido ngolu na dinamis. Ido ngolu na dinamis. Dang say medus-dus. Dang masih tol-tol nina kan? Dinamis ngoluna. Nah di hari Selasa tiki family gathering padita ido Profesor Renal Kazali do di pertemuan ini orang yang kaku itu adalah orang yang sudah mati meskipun belum dikubur nina. Orang yang kaku adalah orang yang sudah mati meskipun belum dikubur. Jadi manangise nasai medus-dus kaku banang mati doi atik peso ditanom. Bere kamu ma inang akamat takaku do. Bere kamu ma amang kainata wa kaku do medus-dus. Manang na dia pina masa ulo dang ngolo mekel base tong song ni murhing buhine ngamergay halap base tong murhing so datar buhine. Jadi idok nang mate do yatik peso dikubur. Alani di tahun di programon noaing di bulan keluarga tahun kesehatan keluarga patapatupa ibadah bersama dengan keluarga ikon lebih dinamis nama ngulut tau rap dohot keluarga unang makakuhu ini teh tohodo ama bau nang makakuhu amat teh molo ina pe bau nang makakuhu molo pimpina pe bau nang makakuhu basude ma unang makakuhu ai ngerido na kakuon ido na kido mate termasuk doi mati gaya itu kan kebe kaku dangadong dinamis ningului ga bedang tabo pakilalaan. Alani ido ban na macerikot tutu tahun keluarga asa unang kaku do. Alang nga gudang tong dadanak mabiar madohatana tu natorasna. Adong do tong nang ama pe seneng hatana ko saut. Anggo risot dang adongi. Itu kan? Di sini tidak ada. Adong do na maddo ina ipit ang berani maddo hatana ala kaku dang dinamis molo natoras na boy manukun mau kemana kau nak ikon alusan na HP molo isukun anakon nai mau kemana kau pak apa urusanmu di situ indah kan jadi kaku doi kan HP saludnya nian natoras pe manang yan akon nai kuboy do rap masih ajuan masih mangalusi dohot denggan dinamis molo salah ya nakoni olo tolu hari tolu borngin saya di ungut-unguti dang ita he alai molo salah na toras boado teh olo do barani do dadanaki mangungut-unguti na toras na dang bui ayala dong do na torason bui dongan na mekel di bain adong do ama manang ina bui dongan na mekel marga harga di bain alay anakon nadang bui nang gumalingik adong do na tora so bui mekel-ekel di bain dongan na dipunguan alay keluarga menegangkan alanido mau liate mamarhite acaron minggu kesehatan keluarga gabe dinamis ngulutai kamanginang na hinaholongan ni Tuhan Yesus hobar tu topik minggu sadarion hamu baon di bagasan Yesus perjumpaan dalam Yesus idama
diturbukon nunga di patorang nakingani dung pajupang si Saulus adorang so Paulus guarna di pauba dung pajupang si Saulus dohot Jesus marhite nato pusu milam di ida sodang sia gijang humaliang ibana gabe tinggang ibana jala adong perubahan takas dui terida marhite dialog manang pagkatayon disi didok Jesus Saulus buasa liliam mau dungi torido si Saulus ai sedoho Tuhan au do Jesus na nililiam mi ninna dungi tor makitir may mana mengalami perubahan gabe jalusna madok atong dia mabahinokku lomoni roham idama perubahan ni anggo di bonana nunga kobor hati bana ala ni sogo ni rohana mangihuton halak na porsia di Tuhan Yesus ala menurut ibana pengikut Yesus itu adalah pengacau ala si Paulus imasa halak Yahudi holan haporsiaun naido natikos di adat na setia ibana tu adat doh tu hukum budaya ni Yahudi haporsiaun nama dok holat debatani Israel do debatana sitong asik sia ni dangadong alani uju di begi ibana taringo tu Yesus anak ni debata ini ajaran yang akan memecah belah kita pengacau do sudeon alani ido pola di jalo ibana surat mangido tu malimi asa dilehon tu ibana kebebasan legal standing untuk mensweeping mga lului mga didia pe bawa manang paropuan asa ditakup dihot ditali ipamate ala menurut ibana pengacau do halat na menghihuton Jesus hape idama dung jupang ibana dohot Jesus ahamadido gebe muba dia ma si bahenokku dipangido roham ima perubahan ini tahinahian nang mga ripasok ala na manghihuton Jesus do alay dung pajupang imana dohot Jesus gabe berserah diri ibana tu Yesus anggo di bulan mohok buat hati-hatina halai gebe tuduk ibana di Tuhan Yesus sianima bui tadok marhite turbukon pajupang dohot Yesus pajupang dohot tuhatai mabuan hamubaon dohot semangat namarsi gorgor marbarita nauli ido badi dokon edetai 475 marulupulup todiki dung jupang Jesus tuhaki itu kan marulupulup todiki dung jupang Jesus tuhaki dung pajupang imana dohot Tuhan Yesus marulupulup todina sonang dihilala ala nunga pajupang imana muba bang alahonai dung pajupang doho Kristus ala ni ido kamanginang asa muba bang alaho iko beritahu to do Kristus asa muba bang alaho ni ianakon asa muba bang alaho ni keluarga asa muba bang alaho ni dongan beritahu ma Kristus beritahu ma Kristus Tuhani tu ibana dungi pajupang may mana doho Kristus si gebe muba ma ay pajupang may mana doho debata nang hita penuang di son nunga pajupang doho debata di buku deta nomor 10 lui ka didok doi uka bahal naumuli bahal pitu bagas ni debataki ay tu sido au naing muli ganup jupang minggui hulului do disi bohini debataki hulului do disi bohini debataki alani kamanginang pajupang dohamu doho debata pajupang dohita doho debata marhite hite hatana jalanaki ditiki rohita manopoti dosa tuadopa ni debata ali Tuhan asiroham dungita bigi manaki bagai-bagai nunga sesa bedusam berarti makuling debata ro debata marhite hite hatana nang marhite jamitau tiki didok tu hita nuaing asa ditiki kita lului bohini debata jupang do jalada kola pajupang alay nunga bongot nunga masuk kita tu bagas ni debata
Itu kan nunga masuk kita nuaing tu bagas joro ni debata dakola pajupang. Nunga masuk tu bagas ni debata tu huriai jalan nunga tapatu paparpadanan nabadia. Nunga tapatu paparpadanan nabadia perjamuan kudus itu. Ima marhite na mangaton daging doho mudar ni Kristus. Alani ido lemerulu-pulu matodita mubarohata jala ido lasni rohata ala pajupang hita dohot debata. Iko marulu-pulu dotod dini halak nong bajupang dohot Kristus manang dohot debata. Ido ubadidokon hamubaon di bagasan Yesus. Jala halak nong majalo hamubaon ni, jala halak nong pajupang dohot debata. Ahama alus na musay ahama perubahan na masa di dirina masongon na nidok ni si Saulus di turbukon didokon nang hitape ganupari madok tu debata dia ma dipangido roham Tuhan bahenokku, dia ma dipangido roham Tuhan bahenokku inama si sukunoto na ganupari tu debata. Asalau mangula-ulamu jolo sukun Tuhammi. Dia do dipangido roham si bahenokku. Na dipangido rohani Tuhani do. Si patu pauta dang na dipangido rohaku. Alin na pinangido ni rohani debata. Ai ima alusda tuibana. Ima respon siya kita naung majalo hasesaan ni dosa. Asa laos ido nang jojo ni minggu kuasi modogeniti sadarion imana didok na songo poso-poso na baru tubuh na uasan di susu na tama labatan na nuang masuk behitan nuay nga kamanginang tu na makanguluhon semangat ni Paskah, semangat haheheon ni Tuhan Yesus. Nunga masuk behitan nang tu semangat lao makatidakon lao marbarita nauli pabuan nong hehe Tuhan Yesus jala sebatu duho semangat ta naung malua dohita jalan naung monang dohita ala nunga ditaluho Yesus hamateani doho dosa de ido las ni roha nau balga las ni roha nau balga ni halat na porsea ima ala di sesa de bata dosana. Ido las ni roha na balga. Asa ido ba nagabe didoko kita pa iku patuduho semangat ta. Di tonga-tonga ni rumah tangga pa di keluarga patuduho semangat nunga sesa dosata. Kita ini telah beroleh kehidupan yang baru. Hinorhon ni ima. Gabi say uwa sa kita di hata ni debata. Imo ba didokon songo poso-poso na ibaru tubuh na uwasan di susu na tama monggabarhon halat naung ibaru di pay baru debata di sesa debata do sana say mauwas do ibana di hata ni debata alaniah hata ni debata do hanguluan hata ni debata do gugu di ibana ima nanaing si hanguluhonota alanima guru homma hatani debata. Sianima boto otta dia lomoni rohana. Marhite namang guru hokata ni debata. Sianima boto otta dia lomoni rohani debata. Dungi parange homma asa marsangap debata jala mertua ho. Asa kamanginang lam jujut hita pajupang dohot debata. Gabe sailam ibarudo parangeta. Lam jujut hita pajupang dohot debata gabe sailam ibarudo parangeta halak naringgas marminggu halak naringgas martangiang halak naringgas manangihon hatani debata gokdo inspirasi di ibana jala saya jupang na do cara saya jupang na do dalan ide ahado na nang si bahenokku lao pasangapon debata jala halak si partangiang gabi serep rohana ay ditangyang na pedidokdo ali Tuhan asi roham lomo ni roham ma nasaut kan serep ni roha doi penyerahan diri rendah hati dia dupan ni debata
Jala halak naung porsea di Tuhan Yesus, saya marede doon. Marlas ni roha, memuji pasangapon Tuhani. Sian las ni rohana, diojar sendiri ibana lau marede. Asa molo merpungu halak na porsea. Nakingani keluargai akan na porsea doi. Imana ni dok na gereja mini. Perpunguan ni 2 tolu halak akan na porsea. Itonga-tonga ni bagasta. Ima gereja mini. Nuang merpungu hita akan na sahuria. Gereja mini itu berkumpul. Maka itu menjadi punguan. Gereja na marsaor, merpungu. Ala maka porseai Tuhan Yesus. Hinorhon ni ima molo merpungu halak. Naringgas marminggu, molo marpungu halak naringgas martangiang, naringgas marede memuji pasangapot debata, nunga pasti gok manang mian dame disi. Molo marpungu halak naringgas marminggu si partangiang do namarede, nunga pasti gok dame disi. Molo pola adong perpunguan ni halak naringgas marminggu si partangiang do namarede, dang mian dame. Berarti adong deba na situtui ibana martangiang, na situtui ibana ringgas marminggu, na situtui ibana marede. Na deba dope akka parminggu na makata na ringgas manangiho kata ni debata doho si partangiang mola dong dope hagut turun. Alanido marhitei nuaing isosohot tuhita nong pajupang dohot nong makamulatehon asini rohani debata gabe marhamu baon di bagasan Yesus. Dakolam marhamu baon di hata behita, dakolam marhamu baon di penampila kita, dakolan marhamu baon di pahea kita manang di performance. Dakola sia duru. Alai disungguli dohita muba songon si Saulus siap pangasupi halak na mangodam-odam menekan gabe halak nalabok jala si pardame ibana tudungan na jala halak na mangasahu guguhian mangasahu botohon gabe mangasahon holong ni Kristus jala halak si pangrehei pe gabe muba gabe halak na makehei pangarehei gabe makehei memberikan semangat jala halak na bersaing hian gabi berkolaborasi lau pararat barita nauli imaun nuaing hamubaon na masa tu si Saulus dung jupang ibana doho Yesus gabi takas dihanguluhon perjupangani marulup-ulup gabi hira utang go di ibana lau memeritahu barita nauli alani dong mernalu sa ibana lau memeritahu barita nauli tunghu masu sampai di hilala di pardagingon alai say hot do ibana merlojong anggiat sumibu barita nauli sahat rodi sadok portibion atong akamanginang hita naung pajupang doho Kristus pajupang doho tuhatai dia mananaing bahenomu hita nang say pajupang doho tuhatai marhite hatana marhite tangiangta marhite jauh-jauh tu dewata dia mananaing bahenota lau palason rohani dewata ina manuaing si kopikirata doho si ulahonota adorak suta ula-ulota asa molo markorpe iko pasangapon debatado asa adorak so marede hita iko sukunota do barjolo las do rohaku marede na paduahon las do rohani dong aku mabigi edei na patuluhon las do rohani debata mabigi edei ima suku-sukuta molo mangula-ula tapi sangonido hita sian iya si rohata don nang mangurupi dong aki las do rohani dong aku na urupi i las do rohani debata ala urupi ibana tentu sai sukunot tamon ima hataridaan ni halak naung marhamu baon di bagasan Kristus Yesus alani kamanginang di togu-togu do hitan waing lumobi di tahun kesehatianon tabatuduhon saroha sa pikir do hita
lau pasangapod de bata. Asa sa roha hita doho sa pikiran sa ide, dia mana naing patu bauta marhite hite huriaon. Dia mana naik patu bauta marhite hite rumah tangga tabi. Lau pasangapod de bata, ingot, lau pasangapod de bata. Dada asa terberita au, alai asa terberita du tuhatai. Sotung au gabe terberita, alai Tuhani daung. Dosa dui karena telah mengambil kemuliaan atau hak Allah. Tuhan yang harus dipermuliakan, bukan kita. Hi Johannes madokon ibana doikon lam belga ala yang guau lam mekmet. Itulah sesungguhnya orang yang hidup di dalam Tuhan. Atong mertua maganup rumah tangga, mertua mahita gunup nama katidakon Yesus do hanguluat di hita. Jala margugu mahita toktong makatidako songa si Joshua nakinong tadokoni ang au alayang guau do hodong aku sajabu jauh bado uluan nami, jauh bado uluan nami atong manang dia pe diulahamu jauh bama marsangap. Amin. Ali Tuhan mauliate ma ala Tuhan Yesus Kristus dipakeheho sian hamatean. Gabe monang maralohon sibulis dohot dosa. Jala hinorhon ni gabe maralas ni roha marulupulup kami. Aidang tertabat bihami di bagasan gonggoman ni sibulis. Alai gabe anak komudo hami, ala nunga di pai baruho hami. Jala say pajupang dohami rab dohoto ali amang dabasa marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite hatam ditiki martangiang nang ditiki hu tangi hok kami hatami. Atong hinorhon ni ima gabe masa ganup perubahan hamu baon dingolu ni hami ganup. Ai gabe lamboto on nami ma dia lomo ni roham si patu paon nami dingolu siapa hari. Dada namang mangulahon hagiot ni daging nami behami. Alay na uduk tuho mahami alia mang nabasa. Sayunang tarimaso marnida pangalawasyon nami na sa laon. Alay marpamua ti mahuali di bata. Say patadahon marhite todim Tuhan Yesus tuhami bi. Asa toktong hami sero manopoto jala pajupang dohotho ali di bata. Marhite-hite parsaorat di tonga-tonga ni huria. Marhite-hite parsaoran na denggan di tonga-tonga ni rumah tangga. Nasay marsitu tu hami manangiho katam mamareng hosa doho martangi yang mangidugugu tuho asa tarulah kami hatami. Marbarita nauli mahami toktong. Songonak kasih siamina marulupuluk na marlas ni roha. Dau biar dung hehe Tuhan Yesus marbarita nauli tuaka natorop. Songoni manang hami pe. Barita honon nami saluhut akan nadinggan nabi nahemi dingulu nami. Barita hon nami tu akapoparan nami ay nunga di sesa hodo sa nami. Jala nunga dapotan ngulu na baru hami. Jala dapotan haluaon ima hanguluan na saliling ni liling na. Ali Tuhan mau liate ma diholong ni roham di ganup ruas ni huriam sahatu tikion. Di sariho kodo ngulu nami di ngulu siapa hari ngulu partod dion nang pardaging ope. Nasa nariko di kebutuhan ya kaparianak konon. Dohot nasa nariko tahe di ngulu par huria ope. Toktong do di sariho ko. Atau pujion nami maho toktong alani denggan ni basam. Ruas ni huriam marhiteragam ni ulaonna. Nomor 33 marengge-rengge supir pegawai negeri, pegawai swasta, pengusaha didongani jala diurupi hodo. Doh ragam tahena bui diula siapa hari. Songoninang ibu rumah tangga, lansia, ama nama balu, ina nama balu, toktong didongani ho. Lau papos rohan nami, aidang kita dikokohami agia satu kipe. Songoninang dongan nami nagali pamatang na, alani parsahiton.
Di loasodo na sida marpakirimon molo pigale pamatang na alay tordina hoddo margugu jala sai makaposi huasom na badiyai. Alanido mangido hami tuho alia mang nabasa asalam perguguam mu madongan nami natongon waing di rumah sakit ima B. Siregar Monica Borusitorus Hendra Simanjuntak Sintua LR Boru Sormin Naomi Buru Simamora Nyonya CM Panjaitan Buru Sihaloho surduko tangamu nalaboki lau mangalehon hahipason ni pamatang tunasida nangakadongan nami na dibagasa pemuli hape Situa STR Siregar Yuliana Buru Sitohang M. Marpaung Situa B. Sidauruk Sopar Panjaitan Nyonya Hutagalung Buru Simanukalit Sintua F. Aritonang M. Marbon RS Pardede Nyonya Situa SMT Simatupang Boru Nainggolan Nyonya Pangaribuan Boru Samosir Nyonya Manihuruk Boru Manjorang Nyonya Simanjuntak Rosita Boru Siahaan B. Sibarani Nyonya Aritonang Lincai Boru Simorangkir Nyonya Panjaitan Boru Simanjuntak Nyonya Manurung Boru Silitonga Relu Sitorus Nyonya Siahaan Boru Tampu Bolon Nyonya Marpaung Boru Purba Nyonya Sirait Boru Sitorus Ka Marpaung Janusi Sianipar Nyonya Sintua Simamora Boru Aritonang Nyonya Panjaitan Boru Sibarani Nyonya Manulang Boru Gultom Nyonya Hotang Boru Simbolon Daud Panjaitan Nyonya Sitorus Boru Sirait Sintua EM Butar-Butar Nyonya Gultom Boru Tambunan Halundang Boru Siregar Nyonya M Tambunan Boru Simanjuntak Nyonya Situa BM Siregar Boru Simanjuntak JF Panjaitan Nyonya Sintua Hasitorus Boru Dolok Seribu Nyonya Sihombing Boru Hutapea Nyonya SBP Siregar Boru Siahaan Nyonya Purba Boru Silaban Nyonya MS Sipahutar M Boru Hutagalung BMP Marpaung Nyonya Panggabian Boru Hutagalung Anton Siahaan Sabar Siregar Nyonya Siregar Fiesti Boru Siaturi doho takana suhaguara kami alia mang nabasa manang di dia penuang nasida maringanan sailang patuduho maholong ni roham nang tunasida mauliate madidenggan ni basam marhite-hite holong ni roha na nilihukotu anak duhuk buru ni huriam gabi masih holongan nasida jala marsakap nang mardongan saribe atong tutu si tutu madihabiari ho ale debata jala ala ni haporsiaon na doho panguluyon na tuho manasida mardongas saribe jala taruli manasida di pasu-pasum mauliate madiragam ni pasu-pasu na nilihom tu ganu purwas ni huriam gabe tarbahen na sida mamelehon pilihan na marhite-hite huria manarihon akan naposom manarihom akadongan na nagali aka keluarga saluhut nai lehonomu ma marlipak gadda tunasida balos niya kanauli na denggan napi natupa ni ganu purwas ni huriam marhite gugu marhite sinadongan dohot marhite-hite rumah tangga na denggan dohot aka habisuhon nang hapistaran ali amang nabasa program ni huriam dia ka pembangunan pe say patulus may asa marsanga po marhite-hite hurion jala pasu-pasu manang bangso nami padao mara jala lehot dame tu portibion alani Kristus Yesus naung monangi martangya kami tuho amin. Mare de mahita buku de nomor 470 sada laos disom mahita apa pungu pelian.
martangya kumma piliata. Ali de bata amanami na di banua gijang, podo haroroan ni saluhut si leho-leho na dinggan, dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolong. Paso-paso may jala ramoti asa hupar hasya kami pilihanon. Pati bulhon haraja omu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami kudang ni selehon-lehon mitu hami. Asalam kir-kir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinorbadia magwarmo, say Roma harajaonmo, say saot malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapare, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami. Unak kami tugiho tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Sian sudah kami parhalado nama kubasi par minggu sadarion dohot tim musik dohot multimedia pasahatu tuhita saluhut na selamat hari Minggu Horas. Horas. Selamat hari Minggu. Pilih
Tuaga